For today's video, banin na pod ko ninyo nga magtanda sa amo ang garden or sa amo ang ubihan kay mao lagi niingon nagkahumbana nga naa ko mga ubi aw ubi judi ay usara to kabuok nay ubi nga gikutkot kuno sa manok or gituktok na jud sa manok halos katunga na sadya ang nabilin. So karon kay naa maning mga lukay nga pinuong dito sa pagbagyong Tino, mao na lamang amo ang gamiton nga among itabon sa pagkakaron temporary sa ninamo nga gamiton sa pagkakaron nga among itabon kay aron pod nga dili sila makit-an og balik sa amo ang mga manok. Kay kanay lagi po amo ang mga ubi na amo gud siya sa ibabaw dapit ning turok dili sa ilawom kaadyo hindot. Dili siya kaadyo dagko og unod. Pero ang ijahang unod is naahing tubo sa ibabaw. Kay kanang wala bitaw sa gwa kadot kadyo dito sa ilawom. Diya kaning ni gitabunan na ning niya sa hungbana, diya ijang ipakita na mo nang ijahan na pong gikutkot og balik. Medyo puti-puti pa jud dili pa jud siya ready nga ma-harvest. Pagkakaron amo ana laman sa ni siyang atabunan kay para dili na pud siya makit-an og balik sa amo ang mga manok kay mao lagi na manok bujagon jud in taon po ni kaadyo ang mga manok makakitag mga batong ahong mga pipino mao bitaw tong gikuraw jud na ahong pipino kay di jud magsilbi kung once magud matilawan nila bisa una gani bisag mga tawong tagsara man jud siguro po'y manok nga mukaon og tawong pero kani sila kay kadto manggod ang nahitabo lagi pud sa tawong among gipatilaw sa muang mga kanabitong atong hinawanan kinta nay mga tumoy-tumoy or nay mga daot amo rang itsa sa gawa siguro natilawan nila to mao pud to nga ganahan na kadto sila nga magbalik-balik o kay bog kuan ba po nang ilahang panimhot kay ngano man jud pong ilaha mang mapurma-purmahan ila mang matanaw kung mao gihapon tong ilahang gi kaon kay kadto laging tawong natinga jud mi sa una kay sus ginog among tawong magatunga lagi may mapungot mao jud nakapungtan lagi nahon ja karon wa man unta po ning ube mag kuan kaadyo mugata aw nay uban jud nga hinggataw pero bawo lagi pod ngano po ning nakaktuod naman po ni sila ani nga nilawgan man jud tani mga manuka mao lagi nahong kapungtan kay di jud lagi pod mulakaw og ladyo magahuwat ra ni kanunay ning amo ang nataran og nusa na poy tinglawog buntag udto hapon ang udto nila ang snacks na po na sila snacks ang paniudto nila kay kanang amo ang mga bidya-bidya nga mga kanang mga prutas baron kanang pananglitan nay mga bidya sa pepino bidya sa kanang kasagaran jud kapadyas kanang mga kapadyas jud nga kanang mga tanom na mo labi na kay nay daghang kapadyas mga hinog mo jud na ilahang kanon ja mao lagi na murag ahay blaron ko ja ningon ko sa humbana unsa man jud itong solusyon ani bisan pag atuan ning takuban kay nakatuod naman na sila makahibaw naman na sila asa nila pangitaon kay once bitaw pod ang manok nga makatuod na ug asa sila nanguha magabalik-balik na jud na kasagaran jud magbalik-balik jud na og nakatuod na gali sila asa dapit nila gikutkot balik-balikan jud na mo bisan pagitabunan na to sa humbana mo ning ingon kon sa aw na kuan man nato nga manok mo nakaingon na ning ato ang mga ube daghan-daghan naman po na atong manok sa labig atong ihawon ay basta bahala ka mo nang yahaw na lamang jung gisintensyahan kay bahala ahaguan ko magbalik-balik magud pud og bantay kay mao ba pud na atong trabahoon dili man pud kay kana ra atong trabahoon god daghan matag trabahoon sabay so mao nang hawan na lamang jud si jang giihaw kanira ba jud tang usani kay nangitlog na pero banggod pod dili ni siya kabuhian og kanang mga piso sige na ni sila pangitlog sige na ni makapiso adi pod og kanang karaan na gud ni tigkapiso na ni sila ba pero kaning duhaan ni pero dili bitaw sila kadyo mabuhian sila hang mga piso bawo ngano po nang naanga pasin di jud pod kahibaw sila nga moda sa ilang piso mo nang aw hukman na lamang po ni nato kay kapoy mo pod sigig balik-balik ra tagbantay ani nga to ang mga ube ja kani di ayaw ari ni si Janggi aygon ani ba pod mo kanang maga ihaw og manok kana bitong nay mga sugob-sugob ni jang amura na laman og buhok ka dagkuon ingon na naon nahuhas jang ahawbon kay wa man pod tay kanang bintag na tay blue torch kay ato ra man ning blue torch pero wa man pod ay lukay ra gud pa yung gigamit aho naman po na si jang hawbon gamay kay igor ra lamang pong mawa tong balibo kay di po kumuangay mo kaon og kanang inihaw manok nga na murag na pay bungot-bungot na bilhin murag na pay balibo hay murag magaludon ko inoon pod ako ra man po kami ra po mo kaon ani pero mao lagi pod di ko ganahan mo kaon og kanang murag pina dagan-dagan nga trabaho mo ra man tag-aludon na mo kaon so man tarong-tarong po nato kay kita ra po mo kaon ani kani des jamo ni agatong inaan tambok jud siya kaadyo na muno buno tawag na mo ani kaning yellow bitaw nga murag fats jud ni jab ang tawag na mo na kay buno mo na namuno jud siya tambok lagi jud siya kaadyo kay nangitlog lagi pod kinsa ba poy dili mo tambok anang sige ra man ni sila atang og unsay pagkaon nga naa na mo. So kani di ay how din si jang gikuan kani sa paa bitaw ni jang nga part na bitaw ni dapit si jang bukog ingon na mo gud pag gitudlo nila na mo sa unang kuhaon kuno ning niya kanang murag di mabugto kay ang hit kuno nang nasok kuhaon pud na nato kay para jud nga dili ang hit agato ang trabaho kay gidritso la ba jud ni namo si jaw gihaw so sa ilawom ni jamo pa jud na nagpila na jud gijahang mga
katong itlog kay naa palagi si Jay itlog. Diya mo ni kalahian sa itlog sa badji ug sa itlog sa laki. Kaning sa pikas kaning duha ra ka buok itlog mo na itlog sa laki nga manok. So kaning sa pikas kaning daghang lingin-lingin so kana mao na si ang itlog sa badji. Gapila jud in taon na ijahang mga itlog kay mao lagi nang itlog na ingon ang humbana naka-itlog na kuno nig duha. So posible nga mangitlog pa unta ni rong adlaw pero sorry for the manok. Mao lagi pod gikaon magamong ubin sa di man pud ni kabuhian og kanang piso ato na lamang po ning ahokman oy madyo para man poy kita ray mukaon ani hinuon pod daghan-daghan na jud pod hinuon mi og manok unja aw kanang og unsa gupoy kanang wa jud pod bitaw mi kanang laing panud-an mao ra man gupon among akuha-kuhaan kani pong uban ani wa jud ni na sa hotda og luto kay daghan ra man jud pod para na mo upat ra ba pod may mangaon so ag balig usa ka lawas ra pod ag katong inaan mo yung gi luto ag sobra ani gisud jud na og ref. Kung mag-stock ko og kanang mga pagkaon bisag unsa bisag mga isda kung mag-stock ko sa hawang ref aho din na siyang bahin-bahinon da ano kanang balik usa ra jud kalutuan aho na siyang isudaan og cellophane kay para bitaw tip pud na sa mga ginikanan sa mga mama labi na jud kay ang mama majud may kasagaran magdigamo sa atoa usa pud nga tip nga kanang para bitaw inig magluto na mo kadto ra siya nga katong usa ka putos mao ra jud imong humuwan dili bitaw nimo humuwan tanan kay naahong naobserbahan sa una kung humuwan nimo tanan labi na kung isda mamuras jag lubok tanawon mamuras jag madugmo kung ihumo nimo tanan jay balik na pud nimo sa ref inig ding luto kuha na pud ka ihumo na pud nimo tanan so naay nabilin ibalik na pud nimo sa ref mura jud jag madubok tan-awon so mo nang dili ko ganahan ningon ana mo nang kung kintahay ako mag bahin-bahin ko sa huang mga sudan mga isda or mga karne bay nga na aho na jud na sidya daang hugasan limpyuhan puston ha og cellophane dayon isod sa ref bali ra jud og usa ka lutuan dili jud ha kasakasaon kay di ko ganahan lainan ko so karon ato na laman ning tadtaron ning ato ang manok dili de ko ganahan mo kaon og kanang manok bitaw nga lunlon bitaw unod kaning part ni nga aba dili ambot ako ra babasa kay dili ko ganahan og ingana lunlon kanang unod hong kanon kay mura ko gakaon og gapas so ang paborito na nga part kadto jud bitaw kana bang kilid-kilid sa pako bitaw murag sikil-sikil so kani nga part mo ni hong paborito jud mo na nga hong ilain di jud na bahalag binlan ako ninjog lunlon bukog basta kay ayaw ko binli og lunlon nga unod kay mura jud ko gakaugapas ana di jud ko ganahan so karon ato ani si Jangi pabukawan gipakupsan sa dinhi naho kay mao lagi gidritso ni namo og luto gikan sa hong pagdakop gidritso jud ni namo gipabukawan ni naho si Ja gipailaw man naho si Ja og tangad kay para mawa tong ijahang anghit unja aho as Jangi butangan og gamay nga asin kay pampalasa na pod aron masurup sa ijahang unod ini kakupos na ana sus napusa pa jud ang itlog ani kay kanang siguro nakaraw-karaw manggod po ni naho so inighuman ana og mukupos na jud tong ijahang kanang sabaw ay ha pa nimo si Ja timplahan agi gamit na og timplaan ni katong suka pure sukang tuba paminta toyo gamay nga bitsin kay mao man jud na itong naandan mo gamit man jud ta og bitsin so gamay ra gud pod ho ang gibutang kay tamis naman to og ang sayote so ini kauga anak nila tanan ay ha pa nimo si Ja bubuan og gamay nga oil kay wa man jud to nato si Ja gamitig oil kay ato man si Jangi pakupsan ana na sa pinakalast ang imuhang oil nimo ibutang kay mo ni kasagaran nga nabantayan sa adobo nga pinahagtik mo ni anganlan na mag adobong pinahagtik kay ako personal na ho dili ko ganahan og kanang adobo nga pinasabaw murag ang hitan ko bahuan ko basta di ko ganahan so ganahan mas gusto na ho nga adobo nga uga na jud si Ja kay aron dili na ho si Ja mabahuan kay labi na kay ako'y gaihaw di ko ganahan kadto mukaon kung ako ang nag-ihaw kay ang hitan ko og luto na nga to ang adobo mangaon na ta mangaon mao na ni katong adobo nga manok kay gikaon man among ube ag manok na pay among kaonon so mangaon ta ingani day klase sa among pagka-adobo kanang pinahagtik adobo kuno nga pinahagtik kana bitong adobo nga pinauga katong karaan nga adobo inadubuhan so mangaon ta samot kalami kay gibutangan na og sayote ay atsuete ay basta kay nga na atsuete ay sa jute mong rin ni sa amo basta kay mao na gud na nga nga may color pa lang sa daan na nga unta magkakaroon ng labanan. Ginamos.
Kung magkaon kog manok di ko ganahan mo kaon og lunlong unod. Kaya mo kung nagkaon og gapas. Ako ra ba? Kinsay ka relate diha. Gusto na ka lang na mga bukog-bukog. Sakto timpla no. Dili siya anghit bisag gidutso na mo og luto. Kaya ho ang gikupsan siya daan sa tangad. Nya, wapoy, di man po mula ka ladyo na mga manok ani na ara ni amo ang nataran mo nang ma-high blood pug ko. Kay sige rag po jo, sige rag uwat og anong sa alawgan. Mo nang og makakitag mga batong, mga pipino, mga ube, pangkanon. Kuna, kapuyan ko, ma-high blood ko. Aw, maihaw. Namig sudan. Sa mga unta.